Di masa pandemi virus corona, kepedulian urang wan berbagai instansi pun semakin meningkat untuk membantu sesama. Begitu jua lima lembaga jasa keuangan yang tergabung dalam Astra Finansial wan Sera Group membagikan sebanyak 12.590 sembako senilai 2,518 miliar rupiah kepada warga di seluruh Indonesia yang terdampak secara ekonomi. Di masa pandemi virus corona, kepedulian urang wan berbagai instansi pun semakin meningkat untuk membantu sesama. Begitu jua lima lembaga jasa keuangan yang tergabung dalam Astra Finansial wan Sera Group, yaitu ACC, TAF, AAB, SANF, KAF, TRAC, HMU, SLI, wan IBID, membagikan sebanyak 12.590 sembako senilai 2,518 miliar rupiah kepada warga di seluruh Indonesia yang terdampak secara ekonomi di penyebaran wabah virus corona ini. Untuk wilayah Kalimantan, Sulawesi, wan Papua dilaksanakan serentak pada tanggal 18 Mei 2020 di 13 kota dengan membagikan bantuan sebanyak 2.195 paket sembako. Sedangkan di Banjarmasin difokuskan di kantor Kelurahan Karangmekar di Jalan Ratu Jaleha, Banjarmasin Timur, baisukan Senin 18 Mei 2020. Dalam proses penyaluran bantuan pun tetap menerapkan prosedur kesehatan wan menjalankan anjuran pemerintah mengenai physical distancing. Pasti nggak nyetak ini. Ya, Bang. Perwakilan Astra Finansial Banjarmasin, Aditya Pratama Hermanda, menyatakan ada sebanyak 335 paket sembako yang dibagikan di beberapa tempat atau di wilayah yang berdekatan dengan kantor yang tergabung di lembaga jasa keuangan ini. Ya, kalau untuk kegiatannya sebetulnya serentak di 13 kota untuk Sulawesi, Kalimantan, sama Papua. Ya, penyerahan untuk donasi, penyerahan untuk sembako. Harapannya apa? Ya, mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi masyarakat. Total itu sebetulnya kita sudah memulai kick off-nya per tanggal 12 Mei. Per tanggal 12 Mei kita sudah kick off seluruh Indonesia. Nah, untuk yang Banjarmasin, terutamanya di Sulawesi, Kalimantan, Papua, kita serentak hari ini. Nah, total donasinya itu sebetulnya di dalam satu kotak senilai 200.000, isinya bahan sembako yang mudah-mudahan bisa membantu untuk masyarakat. Yang terdampak ini. Ya, untuk masyarakat yang terdampak di sekitar perusahaan dari Astra Finansial, dari Astra Group masing-masing, gitu sih, Pak. Kepala Cabang ACC Klik Wibowo menyatakan, ada 50 paket sembako yang dibagikan untuk warga di sekitar kantornya di kawasan Kertak Hanyar, Kabupaten Banjar. Dari kami, dari Astra Credit Company ada 50, Pak. 50 paket. Diserahkan ke mana, Pak? Langsung menyerahkan atau ke RT dulu? Ke RT dulu, Pak. Semua di-dropping dari RT dulu, Pak. Lokasinya di mana, Pak? Saya di Kertak Hanyar, Pak. Kertak Hanyar, Pak. Iya, Pak. Harapan pian sendiri dengan ini, Pak? Ya, harapannya adalah kalau kemarin kita mendengar ada beberapa warga masih belum merata, ada yang belum mendapatkan. Kami berharap dengan bantuan kita kali ini bisa mencakup semuanya. Marketing Manager FIF Akbar Fatmaraga menyatakan, 2 minggu lalu sudah menyerahkan sebanyak 150 paket sembako kepada warga di sekitar kantornya di kawasan Gatot Subroto, Banjarmasin Timur. Nah, kami 2 minggu yang lalu dari FIF sudah menyerahkan sekitar 150 paket sembako di sekitaran kantor FIF di Jalan Gatot Subroto. Memang banyak, Bang, di sana, Bang, anu, warga yang terdampak, Bang? Yang terdampak di belakang kantor, Pak. Kita sudah koordinasi dengan RT setempat dan memang kita sampaikan untuk yang memang berhak terdampak atas COVID ini. Sementara itu, Lurah Karangmekar, Banjarmasin Timur, Taufik, wayah ditakuni Prima TV, mengucapkan terima kasih karena warganya telah mendapatkan perhatian dari Astra Finansial wan Sera Group. Taufik berjanji akan menyalurkannya melalui RT untuk dibagikan pada warga yang berhak menerima paket sembako tersebut. Taufik berharap adanya kembali bantuan dari instansi lainnya untuk warganya yang terdampak secara ekonomi akibat wabah virus corona. Nanti kami akan teruskan kepada warga yang berhak menerimanya, yang paling tidak juga yang terdampak COVID-19, dan di mana beberapa bantuan sudah diserahkan dan masih ada warga yang belum menerima. Nah, ini sasaran kami nanti akan sampaikan kepada warga masyarakat. Harapannya kepada RT nanti, Pak, untuk penyerahan ini, Pak? Ya, sebatas apa yang kami terima nanti melalui ketua RT, kami harapkan Pak RT juga menyerahkan kepada warga yang berhak menerima ini. Ini pendataannya seperti benar itu, Pak, ya? Ya, ya. Kita upayakan langsung ke warga masyarakat yang benar-benar tidak mampu, ya. Sementara itu, kick off pembagian ribuan sembako ini sudah dilakukan di Jakarta tanggal 12 Mei 2020 lalu. Kemudian secara bertahap pembagiannya diikuti oleh wilayah-wilayah lainnya di Indonesia.